teman-teman, kali ini saya mau meliput seputaran atau sekitaran rumah tinggal saya ya. Nah, itu gedung-gedung banyak yang bertambah jadi 2 lantai ya. Nah, ini sedang ada bikin 2 lantai. Nah, ini ada baru siap, itu juga ya. Ini semua daerah tempat kos ya. Nah, itu MTC, itu apa namanya istilahnya, Gapura MTC ya. MTC ruko yang terbesar di Medan ya, paling besar ya, 1000-an lebih. Nah, itu sedang membangun. Nah, ini udah lama sebelah rumah saya. Nah, kalau ini rumah saya. Nah, itu dulu Ismauli, kemudian dijual ganti jadi Akademi Perawat, kemudian ganti jadi kosan sekarang ya. Nah, ini tempat tinggal saya, yang juga kos-kosan ya, yang paling murah punya saya. Nah, ini sampai sini. Nah, ini kemarin ini kebetulan lepas pakunya itu. Nah, itu jadi kalau ditempel nggak ada seng kecil-kecil gitu ya, harus ganti baru dengan ini ya. Nah, sana itu banyak kos-kosan belakang ini. Nah, ini itu gereja Advent yang atap hijau. Sana ruko, itu ruko ya, perumahan ya. Depannya ada ruko untuk toko, di belakang perumahan. Nah, ini juga ya berkembang lah. Kemarin itu di situ ya, kamar mandi yang ganti keramik itu ya, di situ yang saya kerjakan di situ. Nah, kalau sini ada lagi kamar mandi sini. Ini ada 3 ini. Nah, sini. Ini batasnya. Sampai sana itu. Kalau sana, belakang sana aksara. Ini mangga kemarin yang saya panen mangga ya. Ini nih, sedang belum berbuah ya, karena bulan yang kemarin udah dipetik ya. Ini kosan saya, itu pintunya. Ini tetangga kami paling lama, sama dengan ini bangunan lama kami punya. Nah, cuman belakang ini yang saya tambah untuk kos. Ini dulu kosong. Nah, ada uang sedikit kan, bangun sedikit. Nah, itu depan sana rumah kita ya, rumah kami. Nah, di situ juga kos sebelahnya. Kos samping dinding putih itu ya, di bawah. Nah, ini kos juga, cuman sekarang kosong ya karena Covid itu katanya. Mudah-mudahan benar ya Covid ya. Tapi kalau tidak benar ya, sehat-sehat semua ya. Panjang umur ya. Nah, karena nggak tahu kita Covidnya kayak mana ya kan. Nanti katanya meningkat kita nggak nengok ya kan. Nah, itu kos juga itu semua itu. Nah, universitasnya kita keliling di belakang saya tadi ya, sana pas belakang saya gini lah. Nah, ini garis lurus ya kita. Nah, itu MTC kan. Nah, kesananya gitu. Itu kubah apa gerbangnya, tanda gerbangnya itu. Nah, lurus ke sana ya. Di sana kira-kira 3-4 km ya.
di sana Uma, Medan Area, Rumah Sakit Aji ya, gedung olahraga ya. Nah, oke, kita lanjutin ya, takut keburu hujan. Oke, nanti selesainya aja kita kasih lihat. Ini mau kita buka dari sini dulu. Nah, mau lanjut ke sana harus buka 2 seng ya, karena yang ini 8 kaki ya, yang ini 7 kaki, sementara seng yang ada 7 kaki. Jadi oh ya, ini 8 kaki juga ya. Jadi kita mau nah ini 8 kaki, kita mau tukar itu 8 ini ke sini ya kan, sedangkan nanti 7 yang baru ini ke situ ya. Ini kita naikkan, ini kita bawa turun, kita simpan, siapa tahu perlu ya. Oke, kita mulai ya. Oke ya, ini udah siap. Ini seng bekas tadi udah kita buka, kita bawa tadi ganti, dia jadi ke atasnya. Nah, tuh. Oke, ini sepanjang ini kosan saya sampai sini. Nah, ini batu batanya, ini kamar mandi di sini. Nah, ini di bawah ini kos juga. Ini sampai sana. Oke, jangan lupa di subscribe ya. Nah, kita udah capek-capek di atas ini membuat panas-panas, dimohon ya full watch ya, always full watch. Thank you, sampai jumpa di pertemuan subscribe. Dah. Oh ya, tadi pas kerjanya nggak kita liput ya, karena panas sekali, takut kameranya rusak ya. Nah, jadi pas siapnya aja kita ambil ya. Nah, ya tadi kan merah, sekarang putih. Jadi yang 8 di atas, yang 7 di bawah. Oke, jangan lupa di subscribe ya.